może was zastanawiać, gdzie tak się spieszę, dokąd tak biegnę. Otóż spieszę wam powiedzieć, że jest to koniec roku, w którym zaczęliśmy kręcić Jaja w kuchni. I w tym jednym z ostatnich sylwestrowych odcinków, ten piękny, słoneczny, aż bardzo mroźny dzień, wznoszę za was toast herbatką z prądem i śpieszę wam powiedzieć oraz pokazać, jak przygotować genialne mięso na sylwestrowy i noworoczny posiłek. Kluczem tak naprawdę jest kupienie mięsa, które będzie miało skórę. Jeśli będzie miało też kości, wtedy jesteśmy w domu. Taką skórę musicie ponacinać, ja to robię zawsze w kratkę. Robi to cudowny efekt, kiedy już jest upieczone. Potem w naszą złotnicką świnię musicie wetrzeć sól. I to sporo soli. Więc wcieramy, a potem w szczeliny na skórze wetknijcie zioła. Ja używam rozmarynu i tymianku, daje bardzo dobry efekt. Na koniec możecie też zetrzeć trochę skórki z cytryny albo z pomarańczy. Mięso ułóżcie na warzywach. Polecam marchewki. Idealnie da się wypoziomować kawałek mięcha tak, żeby się nie gibał, nie przewracał i równomiernie piekł. Do tego polecam podlać odrobiną czerwonego wina, ono będzie wyparowywać i bardzo ciekawie nam ozdobi smakowo nasze mięso. Możecie dodać cytryny, możecie dodać pomarańcze, trochę czosnku. Inwencja zależy od was. Te smaki wszystkie będą fajnie przechodzić przez mięso. I teraz naszą świnkę wstawiamy do piekarnika. Wstawcie ją do piekarnika rozgrzanego na full, 250 stopni z odpaloną grzałką od grilla. Chodzi o to, żeby spiekła się skórka, żeby ona się zarumieniła. Teraz ściągamy temperaturę do 140 stopni. No i ile pieczemy? Jeżeli kawałek mięsa waży 2 kg, to pieczemy 2 godziny. Jeżeli 1,5, 1,5 godziny i tak dalej, i tak dalej. Później wyciągacie mięso i pozwólcie mu troszeczkę odpocząć. Będzie idealne. I taka właśnie warszawska świnia to idealne rozwiązanie na głód sylwestrowy, tudzież posylwestrowy. Pamiętajcie, żeby subskrybować Jaja w Kuchni na YouTube i zapraszamy na nowe odcinki w nowym 2016 roku, a będzie ich jeszcze więcej. Będzie jeszcze więcej food pornu i jeszcze więcej warszawskiej świni. Do widzenia.